and prayers. Though we have fears because of human weakness, we rely on your infinite goodness and mercy. We entrust to your mercy our very lives, our present situation, and our uncertain future. We entrust to you the future of our planet, our church, our nations, our families, and all our needs. With loud cries, we implore your mercy on us and the world. Look upon us, created in your image and likeness. Form us in the heart of Mary by the power of the Holy Spirit into living images of mercy. May all come to know the depth of your mercy and sing the praises of your mercy forever. Amen. Prayer for healing. Page 20. Jesus, may your pure and healthy blood circulate in my ailing organism, and may your pure and healthy body transform my weak body, and may a healthy and vigorous life thrive within me, if it is truly your holy will. Amen. Jesus, King of mercy. Jesus, King of mercy. Jesus, King of mercy. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Salamat po. Good morning. Happy Easter po.
Good morning po. Maluhod po ang gabos para sa orasyon imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-antabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Sabado, Oktaba, kan pagkabuhay liwat. Isabay man yato sa mga intensyon ang mga minasunod, pasasalamat ni Bitikwa, Pirudisa, Honrado and family, birthday of Lani Margalio, dulot kan Margalio family, for Andrio Margalio, dulot kan Margalio family, siringman pasasalamat ni Ederlin Lim and Cherry A. Paluyo. For the 43rd year wedding anniversary, dulot ni Fred and Andrew Biong. Sa special na kahagadan months, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, siringman, special na kahagadan kan Garcia family, asin ni Jenny. For passing the LET board exam last March 2025, dulot kan Relieno family. For my daughter Rosel Ann for taking the INMAT on April 30, 2025, please guide her. Dulot ni Aster Diulata. For fast recovery of Jerry, dulot kan Mirabel family. For continuous healing and recovery of Terso Baleta, dulot kan 4 a.m. Siringman, special na kahagadan man for good operation ni Ninya, dulot kan Asoren family. Sa mga minasunod na mga kalag, sa kalag ni Konsolasyon, dulot ni Joyce E. Sarsa and family. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Armando, dulot ni Espinas family. Sa kalag ni Milencio, dulot ni Erinia Garing and family. Sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores. Sa kalag ni Jaime, dulot ni Jinilin Baramida and family. Sa kalag ni Agida Asin Salvador, dulot kan Apostol and Buena family. Sa kalag ni Romel and All Souls, dulot ni Mila Cabria and family. Sa kalag ni Mylene, dulot ni Bersola family. Sa kalag ni Carlo Vicente, Manuel Jr., Asen Selfa, dulot ni Twinkle Neptuno. Sa kalag ni Gregorio and Fe,
dulot ni Mr. and Mrs. Ed Medrano, sa kalag ni Carmen, dulot kan Apon family, sa kalag ni Jose Oriel, dulot kan Aldia family, sa kalag ni Rosel asin Rachel, dulot kan Manuel family, sa kalag ni Mercedes asin Jaime Sr., dulot kan Azurin family, sa kalag ni Grace, dulot ni Andrea Manlolo, sa kalag ni Corazon, dulot ni Joshua Dilema, asin sa kalag ni Ditas, asin ni Gabriel, dulot kan Corina family. Sa liwat matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuong. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Yaon na po kita sa paghinapos kaining oktaba kan pagkabuhay liwat. Sa aga, iyuan pagtapos. The second Sunday of Easter, Divine Mercy Sunday. Kaya ginigibuta ining pagnobena sa Diyos non na pagkaherak bilang pagpreparar. Siring man dinudulot ta ang Santa Misang ini para sa kapahingaloan kan sa tuyang namumutan na Papa Francisco na ilulubong sa aga. Bilang pagpuon, ako untaan sa tuyang mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pinapalagay
mamibi kita. O Diyos, nahulikan kadakulaan kan sa imong grasya, pinapadakol ang mga tawong nagtutubod sa imo. Kaugaying hilnga ang sa imong pinili, tanganing ang mga namundag liwat sa sakramento nin bunyag, gubingan mo nin mapalad na daing pagkagadan. Huli ki Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. An mga padi asin ka mga gurangan, nagngalas kan mahiling na si Pedro, asin si Juan dai natatakot dangan na araman na ini, nga daing inadalan. Namidbid man na an mga ini, kairiban ni Jesus. Alagad, huli tay tuon sa kataid nila ang lalaki na narahay, dai sinda nin ikinasimbag. Pinaluwas sinda sa sanggunian, dangan nagurulay. Ano ang dapat niya tong gibuhon sa mga taong ini? Huli ta sarong hayag na milagro ang ginibo ninda. Aram ini kan bilog na Jerusalem, asindain niya to maninigaran. Alagad tanganing dain na ini makalakop sa mga tao. Patanidan niya to sinda na dain na magtaram sa akik, sa kiisay man dapit sa taong ini. Inapod sinda asin pinatanida na dai na magtaram o magtukdo sa ngaran ni Jesus. Si Pedro asin si Juan nagsabi sa inda, tama daw sa mata ni Diyos na kami magsunod sa indo, urog ki sa Diyos. Isipon nindo, dai kami makakatagal na dai mi iusip, ansa mong nahiling asin nadangog. Pinatakot sinda asin pinabutasan. Dahil sinda pinadusahan, hulitan banwaan, urog na nag-uumaw sa Diyos dahil sa nangyari. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Inuumaw ta ka kagurangnan, ta sinimbag mo ako. Inuumaw ta ka kagurangnan, ta sinimbag mo ako. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak nagdadanay sa kudpaman. Ang kagurangnan, iyo ang sa kong kusog, asin paglaom. Siya ang sa kong paraligtas. Magkurahaw sa kaugmahan, dyan sarong nin mga matanos. Inuumaw ta ka kagurangnan, ta sinimbag mo ako. Taan tuong kamot nin kagurangnan, manggagana. Ang tuong kamot nin kagurangnan, mapangyari. Day ako magagadan, kundi mabubuhay. Asin ibabareta ko ang mga gibo nin kagurangnan. Sinulutan ako nin kagurangnan, alagaday ako itinugot sa kagadanan. Inuumaw ta ka kagurangnan, ta sinimbag mo ako. Buksan nindo ang mga pintuan nin katanosan. Tamalaw kasin magpapasalamat ako sa kagurangnan. Ini ang pinto nin kagurangnan. Diyan malaw ang mga banal. Magpapasalamat ako, ta sinimbag mo ako. Asin ika ang sakuyang paraligtas. Inuumaw ta ka kagurangnan, ta sinimbag mo ako. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nabuhay liwat agang amay sa inot na aldaw nin simana.
asin nagpahiling ki Santa Maria Magdalena sa babaeng ini na 7 demonyo an sa iyang pinaluwas. Nagbareta si Maria sa mga parasunod ni Jesus na tagob nin kamunduan asin nagtatarangis. Alagad pakadangog na si Jesus buhay asin nahiling niya, dai nagturubod. Dangan, si Jesus nagpahiling sa 2 disipulos na naglalakaw sa dalan pasiring sa uma. Ang mga ini nagbalik asin nag-usip sa iba. Alagad ang mga inusipan, daiman nagturubod. Sa kahuri-hurihi, nagpahiling si Jesus sa 11 mantang sindana sa lamesa. Tinuyaw niya an sa indang daipagtubod, asin ang katagasan nin sa indang puso, tahabong magtubod sa mga nakahiling na siya na buhay liwat. Dangan nagsabi, lakaw kamo sa bilog na kinakban, ipagrukyaw nindo ang marhay na bareta sa gabos na linalang. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Husto na sanaan kapakumbabaan kan sa tuyang Santo Papa, Papa Francisco. Gusto niya simple ang gabos manungod sa iyang kagadanan. Sa tradisyon, ang mga Santo Papa linulubong sa laog nin tulong patong, tulong luknong na ataul. Kahoy, metal, kahoy. Sabi niya, ang sakuya, saro sanang ataul, daing kapatong, kahoy sana. Asin sabi niya, dai siya ilulubong sa laog kan St. Peter's Basilica. Ilulubong siya sa santuaryo ni Santa Maria Mary Major, kung sain ang bukid na kinalalaganan ka ito po ang lubungan ka itong panahon kan mga uripon, mga bilanggo. It is where we bury slaves and prisoners. He wishes to be buried there. Sabi niya, digdi ako mahalat kan pagkabuhay liwat. I will wait for the resurrection in St. Mary Major. Kaya about an hour ago, nahiling ta siguro sa live, duman sa Vatican, pigselyohan na po ang sa iyang kabaong. Sa aga, iyo ang funeral mass. Salamat sa Diyos dahil igwang biyaya nin pagkabuhay liwat. Because of the resurrection of the Lord, there is hope beyond our sorrow. Pagkatapos po kan lubong, igwa kitang inaapod na 9-day mourning. Inaapod ta Novem Diales. Pagkatapos kan siyam na aldaw na pagluluksa, saka lang po pwedeng magborotohan para sa masunod na Santo Papa. Sa ngunyan, yaon kita sa kamunduan, alagad ang kamunduan ta nakapatugmad sa hararom na paglaom, the hope for the resurrection. Pero kaidto pong panahon, ang mga inot na Kristiyano, especially the first disciples, daiman makatubod sa pagkabuhay liwat. The gift of the resurrection is not something they could wrap their minds around. Garo pag nakakadangog po baga kita nin barita na di kita makatubod, masabi kita, it's too good to be true. Really? Halimbawa, sinabi, igwadaang nananao duman nin kwarta. Really? Too good to be true. O kaya, suduwang tawong aram mong mortal na magkaiwal, aram mong haluyon nang dai nagpapatinawadan, sabi, uy, nagtiknuhan na daa. Really? That's too good to be true. We. Arog po kay ni ang reaksyon kan sa tuyang mga inot na disipulos digdi sa Ebanghelyo, there are 3 moments of doubt. The first moment was, si Maria Magdalena, pagkatapos mahiling duman sa lulubngan that it was empty, he runs back to the brothers and she said, an kagurangnan na buhay liwat, nahiling ko siya sa dalan. Sabi kan mga apostol, we, totoo yan?
It's too good to be true. Sinda mismo na nahiling si Jesus couldn't believe it. May ikaduwang momento ni pagdududa. There were two disciples who were walking pasiring sa baryo, da inginaranan sa account na ini ni San Marcos, but in other accounts we call this the road to Emmaus. Namantang naglalakaw sinda, biglang kaiba ninda si Jesus sa dalan. And overjoyed by this experience, they run back to Jerusalem and tell them, kaiba mi si Jesus, naglalakaw kaiba mi, sabi ninda. Paano man mangyaring kaiba nindo? And so finally, in the third moment, while the 11 were seated at table to eat, siguro na uyam na si Jesus, nagpahiling na siya mismo duman sa 11. He appears to the 11 and he starts rebuking them. Yaon pagiraray ang pagdududa kan mga apostol, pero slowly, pig-encourage sinda kan kagurangnan. Let us notice what Jesus does in this gospel passage. Dai niya po inaanggutan, dai pigdadagitan ang mga disipulo dahil kan pagdududa. Imbis, Jesus corrects them gently. Dai naaanggut, dai pigpapabayaan sanaan sa indang pagdududa. Pinagpapasensyahan kan kagurangnan ining mga apostol asin kita. Lalo na pagyaon kita sa tahaw nin mga pagdududa. When we doubt God's presence, when we doubt His gifts, His goodness, whenever we doubt the resurrection, aram ni Jesus na kung minsan masakit ang pagtubod, pero dain niya kita sinusukuan. Our doubt is part of our spiritual life. Kaya pakatapos na pakusugon ni Jesus ang buot kan mga disipulo, He gives them an important task. Sabi niya, towards the end of the gospel, sinusubol niya sinda sa sarong misyon. Go out into the whole world, to the ends of the earth. Proclaim the gospel to every creature. Iyo ini ang binabasa ta pagbunyag na ebanghelyo. Iyo man ini ang pagirumdom sa satuya. Go out into the whole world, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Dear friends, this is the mission of the church. An apudta sa parting inikan gospel, the Great Commission. Kaya kita sige-sige ang pagtrabaho bilang simbahan because of this. Sinugo niya kita namantang nagahalat kan pagbalik niya giraray to go out into the world and to preach the good news. But sabihon, pinapagirumduman kita kan kagurangnan na ining barita na inako ta, this news that is too good to be true, da italugod sa dirihon, da ipagsarayon sana. If it is too good, you cannot contain it to yourself. Bakung pag may naaraman kitang magayonon na barita, da kita makapugol. Kay puhan masabi ko ini sa mga tawong importante sa ko. Kay puhan maihiras ko ini sa inda. I have to be able to share to people that beyond our suffering, beyond the experiences of dying in life, may paglaom, may nagahalak na pagkabuhay liwat. Totoong buhay si Jesus. We want to share it to the world. Ihiras sa lambang tawong nanunumpungan ta. Asin paano po ini nangyayari oral daw? Bako man ining formal catechesis. Every time na nahihiling taan mga tao and we choose to be kind, we choose to be patient, we choose to be forgiving to people, we are sharing the good news. Kada bes na pinipili tang makaarog kay Jesus sa oral daw tang interaction with people, we are preaching the good news. Hagadon ta sa Santa Misang ini, nalugod kita man, magkaigwanin makusog na buot, tanganing sa tahaw nin pagdududa, nin pagluya, nin pagtubod, da itabayaan si Jesus, kundi magdupil kita sa saiya. Si Jesus mismo ang matabang sa to, tanganing makabalyo kita, hali sa pagdududa, pasiring sa pagtubod. Hali sa maluyang buot, pasiring sa kaisugan ning buot.
So if we experience fear and doubt, hold on. Si Jesus ang mahatod sa tuya, ibabalyo niya kita pasiring sa pagtubod. Itataon niya sa satuya ang biyayang ini, tanganing kitaman, maihirasta ang marhay na bareta sa satuyang kapwa, sa kapurupuruhi kan kinakban. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Anan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na kami, danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo paskwal, tanganing an padagos na gibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilan, nin kaugmahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ika kagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa muyang Paskwa, idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinakban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinakban, patingani ang langit nun na mga bertud, asinan mga anghel na potestad, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
maginhawak asin dugo, kan samong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon. Nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon ang samuyang Papa, si Papa Francisco, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini, itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin pagkaherak. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Pedro asin San Judas Tadeo, si Santa Maria Magdalena, Santa Faustina Kowalska, asinan gabos na santos na kaidtupa, na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyaon niya.
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring nga pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Hagawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa kaugmahan kan pagkabuhay liwat, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Uya si Jesucristo, ang pagkabuhay liwat asin ang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilngaan sa imong banwaan, hasinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awitan ta si Nuestra Señora de Alegría, Birhen nin kaugmahan. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimanum vale, ella ergo advocata nostra, illus tuos misericordes oculus, ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut dignificium ut promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.